Albert Pialon, lo garde campèstre de Sarranhièr. Quant de temps siás estat lo garde campèstre de Sarranhièr? Ben, siáu estat garde campèstre en 1970, lo temps de l'encartament de Madama Martel, de 6 ans, e 2 ans d'encartament de mon fraire, 18 ans garde campèstre. E avant, de 54 a 70, ère employé municipau a Fermantin, jusqu'en 81, que prenguère ma retraita. Quand siáu partit en retraita, aviáu 40 jorns de recuperacion. E j'ai pas récupéré. Sans compter les jours de nuit. Ben, parle la lenga naturalament, parce que ai agut afaire a de vièlhas personas que parlavan que lo patois. Alors, coma ère en contacte avec beaucoup de gents du vilatge, ai aprés lo patois coma aquò. Mon père parlava pas lo patois. I a pas res que parla lo patois. Ai ensajat d'un pauc li inculquer, mès puèi grandisson e se foton pas mal lo patois. Quand fasiam mei tornadas, aviam un jardin e un maset, e cambriolavam son maset. Alors, me disiá: Albert, quand passaràs ilai, au maset, regardaràs ma cadaula parce que me l'an escapada. Alors ieu, per li rendre servici, coma beaucoup de gents, ai fait, e quand anave a Remolin, preniáu una cadaula e dans ma voitura i aviá totjorn un tornavís e martèu parce que ieu aimave lo bricolatge. Alors, i renjava sa cadaula e voilà, èra contenta, e d'una causa a l'autra, coma aquò. Diga, ah, parce que de temps en temps bricolave après ma jornada. Alors, i a de gents que me disián: Albert, vendràs veire mon cobèrt parce que i plòu a tel endrech. Alors, Albert preniá lo dissabte o lo dimenge, preniá una escala, metiá l'escala a la muralha, montava, me li teula sus lo còl, lo lissèt de mortièr, li sòu de mortièr e tot. Alors, ai après a parlar patois coma aquò. Lo cadran que vesètz aquí, qu'es dins lo vida 20 mèstres, es ieu que l'ai celat. I aviá Monsieur Bidon de Marselha, un entrepreneur que aviá placé l'orlòtge electrica, e alors a demandat au maire se poviá m'aveire pendent quauqui temps, e ma foi, ai montat dans la nacèla, e ai fait di traucs, e me laissèt un pont, aviam pendut lo grand cadran amb un palan. Alors èra dins lo clochièr qu'aviá fait un trauc per far passar lo mecanisme. Metiá lo cadran, ieu aviáu fait mi trauc, e celère lo cadran e puèi davalère. Ai fait ben quauqui procès-verbau. I ère a 3 oras dau matin, parce que fasiá un moment que lo gat i anava a la tèrra. E, ma foi, i anère a miègjorn, 1 ora, pas res. Lo matin, vers li 6, 7 oras, pas res. Lo soir, pas res. I anère a 3 oras dau matin, e a 4 oras e mièja, 5 oras manca un quart, vese arribar una granda carcassa en velós. Cresiáu qu'èra un hippie, qu'aviá de gents peguets que ramassava de pomes de tèrra. E lo tipe cavava, cavava, aviá mes coma lo costat, e diu: vas arrestar ara. Donc sortiguère e diu: de qué fas aquí? E dises tu, e te rendes compte de ce que fas? Oui, oui, mais là, disi, dilai, disi, vòle pas ren saupre. Però lo debut de vendémia, quand arribère au passatge a nivèu en bas, mon bèu-fraire, qu'èra maire, descendiá amb son forgon, e si vendemiaire, l'arrestère, pardí, ieu montère, que l'enguissiáu de beure un cafè, e aviam pres l'anorac e aviam ben fait, parce que fasiá pas caud. Alors, li diguère: ai fait pesca, eh. Oh, putain, me ditz. Te rend compte, hein? E a dit, me rende compte que èra eu que cavava li pomas de tèrra, eh? Èra pas lo papà. E me ditz, te fai pas ren de venir a bonjorn a la comuna après l'ora di vendúmias. E li montarai, monte a la comuna, pardi. Au burèu dau maire. E i aviá lo proprietaire di pomas de tèrra, i aviá lo maire, i aviá lo volur, e ieu. Coma fasèm? Ben, ben, si, dirai, alors, arranjament a l'amiable, quoi. Mès i ai dit au bonòme, i ai dit, parce que son père èra pas un mauvais tipe, mès la politica èra un contra. Èra la drecha contra la gaucha. Alors, i aviá totjorn. Alors, oh, les employés municipaux fasián pas son trabalh. E alors, i ai dit au fils, i ai dit, diràs a ton père que nòstre trabalh lo fasèm, lo veses. Au nivèu dau gibier, dau braconatge, me ne siáu jamai tròp ocupat. I aviá de gardas que coneissiáu, de federaus que coneissiáu, que fasián son trabalh, e mème n'i a un a Saranièr, aviá son pichon que braconava, lo sabiáu. I aviáu dit a son père, i ai dit, mefia-te, parce que a ton pichon dins lo collimateur, e vai lo cachar, eh. Un moment o l'autre vai lo cachar. E li de qu'èra aquò caufava, eh. N'ai fait sabe pas quant de despolhaments. E alors, èra, bujavan les enveloppes de l'urne sur la taula, puis alors fasián de paquets de 100, e après, alors avec un collègue, despolhaviam, fasiam passar au maire. Alors, de còps que i aviá de dessenhs, i aviá un pauc de tot. Aquò caufava, eh? Per l'afichatge, i aviá dos afichatges. Un davant le mur de la comuna, aquò èra surtot reservat per les eleccions. I aviá, parce que i aviá aficha reglementaire. Puis i aviá un autre, alors, afichava li corsas de buòus, de bocaires. Alors, a la remisa, au monte metiam lo tractor e tot, aviáu mon ferret en plastica, amb mon pincèu de còla, e allez, anava afichar. Fasiáu lo torn de Saranièr. Ce soir, salle Capon, cinéma, film de, parce qu'avant, totes li divendres, aviam lo cinèma. Que ara i a plus ren. Fasiam un concèrt per la fèsta votiva. Fernandel es vengut chantar. L'ai pas vist, i aurai pas nascut, mais bon, il y a des fois que c'était pas évident, hein. Mais enfin, c'était un travail passionnant. Li diguèt, ben, regardaràs au cadastre, aquela tèrra. Alors, preniáu lo cuche e mesurava sa tèrra au cadastre, li fasiáu un croquis, lo cotava e li portava, merci, e si, dilà, e si. Il faut se mettre au service de la population. Dic, Albert, passaràs vers Arcisé, e diràs que me descende una botelha de gas. Des trucs comme ça, de besonhas coma aquò, per rendre service, hein. E me fasiáu un plaisir. Ah, de còps que i èra pas totjorn tot ròde, se non, que aviá a faire, eh ben, e o regrète pas, eh. Podiáu mème recomençar. Se podiáu. Podiáu verbalizar e tot. En creant un novèl marquet a l'epòca. Lo marquet au fruit se fasiá sur la place, la place de la Libération. E après, èra tròp pichon, s'es fait aquò, lo novèl marquet en bas, vers la cava cooperativa. E alors là, bon, aquí an pres de decisions, e verbalizèt tot, sens unic, tot bataclan. E alors un jorn, me soi mes en colèra, aquò marchava pas. I a de sarranièrs, de sarranhagòts que disián honneur aux étrangers, prenián li bònas plaças a 3, 4 oras dau matin e metián una bacha sur de casiers de vin, per marquar sa plaça. Alors, un jorn arribère, ieu, èra la pagalha. Prene lo telefòn, telefòne a la mairie. Èra Madama Martel qu'èra mèra. E dise, voilà, es coma aquò, sinon ieu davale pus. Totes li matins, dimenge, jorn de fèsta, a 4 oras dau matin, èra au marcat. Li premiers qu'arribavan, teniá là. Aquí. Voilà. Voilà. Ah, ben, i aviá fèt aussi, aquí èra de garda, jusqu'a 2, 3 oras dau matin, i aviá li bagarras. Alors, m'a pogut de foquièr apelar la gendarmerie, e d'ici, dilai, o alors li gitans que envaïssián lo marquet, e d'ici, dilai, aquò fasiá partit dau trabalh. Quand ère joine, alors, en 41, avèm pres la fèsta votiva, li collègas, la classa. E ben, anaviam au Gardon, amb un chivau, una carreta, tombaviam d'aubres, e alors, e pi carrejaviam li carretas, aquò durava 15 jorns avant la fèsta. E ranjaviam li carretas les unes dins les autres, que a distança, fasiam de traucs sur les aires, là-haut, amont. Èra lo gres, fasiá la baramina, eh, i aviá la bèla vòta, eh. E l'annada, ieu, qu'aviam pas la fèsta votiva, aviam fait 90 000 francs d'aubada. Quand avèm tot reglat, lo manager tot nos arrestèt 100 000 francs. E aviam un collèga qu'aviá pas son pèra, un bon copin qu'es decedat. Èra en Algeria, i avèm fait un mandat, i avèm mandat li 100 000 francs. Ieu caçaviam amb mon bèl-frère, caçava amb eu. Alors, èra lo mèra. E eriam au bot du vallon des Aqueducs. Tiron un lapin, l'an manquèt, s'encava dins la capitèla, e i van començar a deman. E diga, mès espaventat, non? N'i a que se son crebats per montar aquò, qu'es polit coma tot. Alors s'arrestèron, se fotèron au camp. E lo lapin i a sauvat la vida. E mon père m'a inculcat aquò. La politessa. E èra dur, eh, lo père Pierrot, eh, parce que ieu fasiá lo colhon, eh. Ma mater èra un esclap dans lo genre de mossur, que aviá un parelh de bacèus que t'avertisse que fasián pas de ben, eh. I aviá una capitèla, e lo camin èra dessús. E deu èsser demolida. Oui, oui. An tot demolit, alors. E de gents ben que demolissián li miralhas qu'èran pas eli per ramassar de lausa, de pèira. I aviá mis lo lac aquí. E ai dit, oh, coma m'apèla. Oh, èra pas totjorn ròsa, mès enfin èra un bon trabalh. Mès èra content, parce que aime lo contacte. Èra en contacte avec toti li gents, ai rendut du service a tot lo monde. De mamets que davalavan amb si comissions, li preniam amb ma voitura, li menava a son ostau, e pièi repartiá per far mon trabalh.